So guys, na-off akong kuan. Litsi, oy. Ayaw mo pang be. Ay! Hapit ra ha. Hapit ra. Shh. No troll. Ay, nako. Gisamukan ako. Awa lagi. Nakamalupad pa lang ko do. Hagbay na mong patay. Atot ni message. Uy. Hay nako guys, na-adjoy mga animal din guys no. Uy, tabangi ko no mo be. Tabangi me ba? Tabangi me be. Don't troll. Tawag islap na ganing ko. Ngano man, nasuko mo sa buhok. Unsa di mo day? Don't troll please. Let's say man mo eh. Bawas lang ko ron. Live lagi ko. Kapod sa kauban mo buanga mo gara-gara ka. Kauban mo, ha? Kauban mo atong imuhang kuan ha. Gara-gara ka. Bahala lang Hoy! Makalus ko pistit oy. Naman tingali. Unhan ta ka. Gisungutan ako.